Frangsi dak media kote to man tame akiropa dirlo nili tum dak 7 nong kupli constituency long nili bangka presiden lo nili men ke bikrom long phar ta pen da nitum homoti long doan kumki doan ti pini dak selang pet pen inale tum han presiden cho phalo jasmet pet ka cho phanang ko kela hello non ke bangji non ni thomet lo 17 December non James Hanse pu arleng la tum indut bhani tum chelang si APHLC pu nili tum amena sona thaksi APHLC pu la tum kesengi phan pusi la tum chi siglo la si nili tum ki puji ke la lo alang li tum kopia song ma sengi nili tum ki puduna thaya be sita me APHLC pu pena bangke la tum nang seng dun de nai pusi nili tum la tum so dakpan bachi nilo la bangke ning oi pik la pen ning jang pik nili tum la pen alang li tum ke claim atum chelang rapet atum jasime pe la tum chelang rapet kopi ka ching mai pen ne chine sita la tum la so APHLC pu amen ang en pen la tum non ke sengi pu alam la ke dak jasime pe ke la ke li tum APHLC bana pa ma huji phan jasime pe non APHLC tang piglo la so posi non BJP pen alang li tum pin khat si la so na men yu donang ji la tum APHLC pu nang senglo la dak li tum ka mang hudunang ye thai lo APHLC ke kroya song do an na tum jasmet per la ke li tum ka mang hudunang ji alam ati abe athela ke APHLC de tum chini ne ko mamuni ro de jam san se chini ne namuni ro de chini ne nili ke atum hi chelang li phan thek long la ke APHLC me tum ka chira thang na ta be lang li ke ulotang te la ke bidi lang no APHLC phan na pa mang hudun ta pi phan non alang li tum nang claim lo la ke konane alang li konane BJP long pen tangka ban si alang li tum tangka cho NC APHLC pu amen la tu na paklang lo kusi nili tum jongpon lo athelang li tum therak nang gi polo therak pik nang gi ke claim ta ke hai pusi nili tum bang ke du nang kokpo athe kopi ga ma thalo ne ki do tang song lo puta chini lor lo kar biang long atok an no ta chini thailo APHLC song ke pu chini thailo sita mela James Hanse pu nut bhai ni atu kopi ga ma thalo ne chin de lo sita la tum seng pen non ke bang gi 17 arni December 17 arni selang le tum amai pathik lo la ke dipu goboy sa long pu la si do ana phanta tuniri lo APHLC ke kroya rat do ana phan ro jopen cheng lo inglong jopen cheng lo do anta ladak ki dunde ji phansi pachini lo athe ili tum APHLC tum ke kroy atum do pik lo la pen piniar ni non APHLC ingtang pik lo ka do be ratum machini lo nationally tum sita me kamang hudunde pinji phan si pini la dak ni tum press meet na to phalo la ni tum da kupli habar jasmet per la ke kupli homostia long lo kupli homosti long ke kroy arat do ana tum sita me la bangkena tum hudunde pin pen la penali tum do an kachini tum an la so biota ke long atum an usita mena tum rong atok anu long ke thanam thaiji anu tin api esa long tin arong tin na tum ko an ma PS long kachini na tum committee do an na tum same rong ajo atok anu ke thanam thai la so biota ke pali thai pansi jasemet pet na tum han isi pachini lo athe non te bokhelo pin abdi herlo kaprek tum ke APHLC bulote dun thai ta the la se tum rada phan ke pangrum ji phan asona sona tum sik bom lo la se do ana tum sa me nilhin sa me chuniri thole tholo do an pini dak nang kelang do na rat do an APHLC ke rang rat do an tum sa me nali tum ke mang hue pin ji phan si nilin pen pachini ponik lo la pen la ke bongo senda la pen RSS atum abidi kan len pen si la tum bagang so karbi karbian bong inglong asuang bong ode inglong kheng yanan bong nang pachit jok nang pachit thegya BDC abidi kan len pen la pen ke claim dun kusini nili alang tum phan jong munji lasi la sona BD kan len bang ke alang tum claim len nang ji ade kheng bong ka pachar mujia phan longria rosuluk soda kai ke atom wanted jab ya phan laso BD kan len se alang tum claim lasi la haya BD kan len bang ke alang tum ai pen ington pon bek nang ji la pen tuliram rong ha ke hai pusane chini laso BD kan len ke la ke tuliram rong han la pen alang tum national political party lo ke do la haya abang phutum sike claim langam ta me ise phur ke mo tum chini ji kar bilochar le song phan ke thak do puisa me la ta kar bilochar le song tum na kan tang green pen ka che song pom ka che song pom bang bom pu la song tang green ka che song pen ke lang do dia jo ni si kar bilochar le song tum puisa me thak do aku sona thaksi bang bom iya se tum phan puisa me national political party tum si thak do non APSLC fan puisa me national political party tum ate BJP tum si
BJP la pen RSS Bongo Sena tum si ela episode se phana ke thak lon chia BJP tang li pen ke claim lu kusni li alang tum ham jong da ke dam tan ini tho prang Agustin kan sa hin pen alang li isi hawar long dam pen halaswa arong along ke than kang alang lian ta ning do ta hai mane women KSA pu kiseng ko matlo Agustin kram sa pensi ke toy pensi ki sing kolam abu same alang li methangang hu pen western bang lo thu wang si rata thengno indu bhaiya rata thengno alang li lam the baklang de kan pasi women KSA ko pe kam alang li ki sing ko nangji lata KSA phan ke lang dun e kar bigo charlia so tang ka chi song kan kan kring ke lang dun e aposi hala women KSA ko same sing pon den alang li hin pen aku non putho APSLC ka chi song tang kring ka chi song kar bia khe pharman Inglong arada farman, long ria farman kati song dan gring long kusami alang li puthok bidi kan le pen bangsi tuliram long hanga ke hai tapen bongo sina tum toy si alang li tum abang parisim ponsi ko claim tu non 17 December ni puthok latwa ajai me ke dek ponsi la solo iltum karbian long angkan pi inglong akhai ke doan lapen APSL se phan ke kroy abang thu abang thi ke doan tu kusami khalaso mai long bang ke dum de dan ku kusi nili pen karbian long arak ke doan phan tuning lo lapen non molong urunodoi amen pen non molong urunodoi amen pen karbia khaya kamat karbia rong long benang an raso te mon lang lo ki yak lo niletung lang mi lang khat hawar kusame wa kopli hawar long kusame raso na khat kapre hawar long kusame raso te mon lang lo bang ke japon dulu aphe nang like APSLC nang tum APSLC tu hana nang jinek la nitung mo nang tum APSLC government la hande nitung BJP hana jinek kon ase alang ke meni kan jepon so nang hupen alang ke jepon pini to da phet kusame inut bahai ni abang photom phan APSLC ke claim abang photom phan kusame ninjepon lason pote jokji lapen ake hai het singrong phar kan ninjepon alam thai kusame alang li het singrong phar ke hai ko nak sinon ke dolo lapen alang ko pia khai lo lapen alang amela man ota political ke claim MEC man se pote amela man ke kusri het singrong phar ke hai kan kusame argument tu lahai alam ke iltum political party angbong kachar boje phan rong angbong rong isiang ko kachar boje phan si het singrong phan kusame alam ninjepon lasi laso alam kan ninjepon la bangke inton nangji het singrong phan kusame lapian karbiang long arat athengno alang lipen dia tu hanbek ni pusi nili pen jongpo lasi ke ganjiar ni BJP tum kusame laso alam thebang ke ninji jadi athe government ko mara phano government ka karja pi alang itu BJP government ko puno kapre government to puno komada pharmacy ala to government kangi lo yong si man ne plan plate lo dante government ini order bit lo dante sunno ar pu sun kalo BJP lo ke do ake the ke ding ate CM pe ke dang lo EM pe ke dang lo MSC pe ke do an pu same ar pu sun labu yeli ke pura bi bake yong si na tum rada phan kang hon thegi atum ni lo rada phan kang hon thegi atum bote la solam ke wang bi de jike anghu pe ni je de jike non piniar ni rong siang bong khe siang bong kaninje tara pini PGR lo ke do bihare to akeng sang to abang ke abdon binta rasu urunodoi pe ke chinglo kapre awar sai bisa me longpon to war pe ke chinglo kapre awar sai bisa me longpon lasi urunodoi la abang ke itu prabjen pen la BJP tu ote MSC het singrong phara hepen karbiang lomara kitu ala phara ya tu hang menji tangka poisa me latung kehan du ajha ka jo baga pharo isi hini laso kehan du ajha ka jo baga pharo photro kehan soda nil tu marju long lo pen thegu long lo ini pharo isi hini pharo photro kehan ni arondo man uruno doi long pen yongsi arondo pulotante BJP tu penang khansra ko CM tuliram rohang pen karbiang lomara atheng do phan lasolang klar pitha la tinon ta ke sok siardi alang le la yen hanse alang ni ke tam tam ni ta ke alang ke NGO long ti kam kem ta alang le NGO kan kem pen ti kok ti special ti akan long lo ke ban ni kan alang le la ko ra ke te ko ta ni ko ta ti kame ni tum ni du blo la kan la kon ke
ini tum kayang bom ini tum apa nak betul ke cicong tu je dan lagi dalam sana ini tum kayang bom cicong tu hello ini tum karbiang long orang ke ini yang dari tum perang ni lasi kadang kau ni karbiang long sangkur doan tapi ini hit kerja sendiri lah pun PS la pensi komite tuman kami ada kupi konversi ke bangke alang ni pandemi di konten akhirnya alang ni mikang asai cukup konversi la bang tua saya alang ni kita pun tahu buat di sini di dulu la alang pandemi konten kami jadi kupi konversi alo video tang 46 47 APS apollo station la tuman kami ini hin pen nang itu pan ka sendiri prabjin pen ba sudah kan nang itu pan ka pasti alam tidak ini dong labang so program selain sinari apa lagi ini dong dia tu lapan labang so di dunia kamsi ini tu mau itu atema lagi presiden dah don pilih pelabang bang nang job tu kan ada tu mereka lapan aku ni tu kadang ya kerja khai tu masa ni labang so alam nak itu dong jadi ini hin pen lagi pasti labang so presmit along pen kerja orang kita orang kan apa tinggal tu orang kita Athe nonla efficiency una sedo aban foto kan lapen halakit toy tu komat sikit toy ma laki itu kardian lo ngala itu antum bisa di sini pabe toy ma pun Nili tum retarded lap lo FHLC doan omosi doan same dak FHLC pe na banke nili tum PS man chenglok CC committee man chenglok dak include dak kachira du nabe laka jasmet pe laka BJP tum se ke claim ar lopen bidigan ni na claim do usni tum chini pon athe